къонах къиза хир вац олуш, нухса тешначу стагехь бен къизалла ца еха. ТӀаккха оцу вай муьлхха турпалхо а хьаэцча, уьш цхьа къинхетам болуш, цхьа зингатий барз бохор боцуш, иштта цхьа нах хилла уьш. ХӀинца вай таханлерчу кегийрхой кхолбелла болу кхетам суна муха го, цхьа и турпалхо бохуш долу хӀума, и къонах бохуш долу хӀума, уьш цхьа ара а бевлла, цхьа тӀемаш бан лууш, цхьа цӀий Ӏено лууш, цхьа нехан некъаш хедо лууш, цхьа зуламан арабевлла нах ца хилла уьш. Уьш цхьа зулам дан араваьлла стаг ца хилла, витане ша ца витча бен, къонах герзана тӀекхочуш ца хилла, я шаьлта йоккхуш ца хилла, мича-мичахь яьккхинчул тӀаьхьа цӀий тӀадам баккхалц чу йиллий шаьш и бохуш болчу оцу кхетамо кхерош хилла стаг, оцу шаьлтан макъам тӀе иштта ка хьуш ца хилла, атта мича-мичахь йоккхуш ца хилла. Иза иштта оцу туьйранашкахь, вай иллешкахь, хӀара хьенех иштта къонах вара хьуна. ТӀаккха хӀокху хьенехара иштта, хӀокху хьенехера иштта хьуьнар делира хьуна бохуш, оцу кхетамах дӀадетташ, оцу берийн. ТӀаккха ша кхуьушшехь важа стаг муха хила веза, масалш ма ду цунна. Масалш хьалха лаьтташ. Хьалха лаьтташ. ТӀаккха цаьрца кхуьуш хилла, тӀаккха нохчийн доьзалехь даима син кхача хилла коьртаниг. ТӀаккха дегӀан кхача къебаларо дегӀ доь, син кхача къебаларо са доь. ДегӀ делча адам бен ца ле, са делча стаг ле. Стагехь стаг валар ирча болх бу. Иштта кхетам хилла нохчийн. Вай цхьана гергарчу стага дуьйцу, цхьа йоккха стаг яра шайн, бах цо. Боьрша бер чу даьлча хьалаайалора бах и даим. Хьо хӀунда гӀуьтту, дӀаялахь, бер ма ду хӀара, боккхачо бехк бехча, боккхачо бехк бехча. Олура бах цо. ХӀара кхана цӀийнан дукъ дӀатекхо дезаш, цӀийнан ова а хила латта везаш ву. Кхунна тахана дуьйна ша стаг вуй хаийта деза, ша стаг вуй хаийтича, стаг волуш кхуьур ву хӀара, олу бара. ТӀаккха и хӀумаш а тахана вайна иштта кегий хетахь, и психологически олу цунах, бер кхиор жимчохь дуьйна. Иштта цхьа оцу масалшца и вай тахана къамел дӀадолошехь, цу тӀера дӀадолор хӀун дара, и оцу масалшца кхиош хилла и турпалхой. ТӀаккха муьлхха а волу вай къоман турпалхо а хьаэцча, уьш къизаллин дуьхьалий, харцонна дуьхьалий, нехан маршонний, нехан паргӀатонна дуьхьа лаьттина а бу. Кхин цхьана хӀуманна а ойла йина ас. Турпалхой бохург оьрсийн маттахь аьлча герой ду-кх. Турпалхо ма кара герз а лаьцна, тӀамехь мел лаьтташ верг ма вуй турпалхо. Амма делахь оцу заман чохь мел дукха хилла турпалхой хилли, герзаца тӀом беш болу нах дукха хилла-кх. Но делахь биснарш дукха бац-кх эсехь, халкъ эсехь, халкъ кхетамехь, халкъана биц ца луш, халкъан дагалецамашкахь тахана а, вайна а масала а хуьлуш, биснарш кӀезиг бу-кх. Цхьацца меттигашкахь хьаха а дина аса. Къонахчух къонах веш дерг хьекъал ду. Са сема долуш нах хилла нохчий чӀогӀа. ХӀинца хӀокху гонах долчу Ӏаламца а, тӀаккха, бакъдерг аьлча, дӀадууш дерг цӀена хилла, дӀамолуш дерг цӀена хилла, шайн куьйга дӀадийна, шайн куьйга даьккхинарг бен дууш ца хилла, дӀамолуш дерг цӀена, сирла, шовда хилла, тӀаккха дӀабууш болчу кхачане хьаьжжа а ма хуьлий адамийн амал. ТӀаккха иштта гонах дӀасахьаьжча гуш дерг даим цӀена хаза Ӏалам хилла, тӀаккха иштта экханан амалш а йолуш, тӀаккха са долчу хӀуманийн амалш а йолуш, цаьрца а шайн юкъаметтигаш ларъеш нах хилла нохчий. ТӀаккха и гуш ду вай, вай барт кхоллараллехь гуш ду. Цундела хилла аьлла хета суна, дукха хьолахь и са сема хилла церан. ТӀаккха хӀуманна са кхуьуш хилла, тӀаккха и гӀиллакхаш, тахана уьш тахана вайна хьахезча а вай ваьш цецдохуш гӀиллакхаш ду уьш, хӀинца цхьа ах бӀе шо хьалха а вай къоман юкъахь хилла долу хӀумаш. Тахана уьш иштта хиллера аьлча а цхьа тамашийна а хеташ хӀумаш ду уьш. Хьайн цӀийнан неӀсагӀе а хадийна, хьан сехьаваьлла, хьан хӀусаме ваьлла, хьан да вийна мостагӀа вуьтуш хилар. ТӀаккха Дукха ду-кх уьш, шайх иштта дукха кхуза тӀемаш бан баьхкина лелха болчу инарлаша, оцу Кавказ тӀом болуш, оцу паччахьан заманахь, цара шайн оцу дагалецамашкахь яздина уьш, хӀара къам вай къарлур дац олу цара. ХӀара къам къарлур долуш къам дац. ХӀорш шайн мостагӀчунца а гӀиллакхах бохуш нах бац хӀорш. ТӀаккха вайна хийла хезна а ду и нохчаш, цхьа говрана а герз тухуш ца хилла, букъа тӀехь Ӏаш тухуш ца хилла. Дуккха а масалш ду-кх уьш, хӀинца вай кхузахь дагар ца дича. Иштта оцу масалшца кхуьуш хилла, къонах хилла, турпал хилла, тӀом барий, цхьа цӀий Ӏенорий, латарий, леташ толарий, цхьана а агӀор кхетам и бац, къонах бохуш болчу дешан. Къонах девнан ка йолуш воцуш, леташ воцуш, тӀаккха гӀийла а волуш, ницкъ боцуш, цкъа а тӀом беш воцуш а хила йиш йолуш ву. Хьалха заман чохь санна вай къе деза, вай иштта даха деза бохург, и дийцар эрна ду, хӀунда аьлча оцу заман чохь санна, оцу заман чохь вай дахалур дац. Оцу заман чохь шен хьер-дахар гӀирсаш хилла, тӀаккха тахана телефонаш ю, машенаш ю, кеманаш ду, тӀаккха духарш кхин ду, дууш дерг кхин ду. Массо а агӀор хийцаделла, оцу хӀуманна тӀе вай юха дендан деза, вай бӀаьвнаш чохь Ӏийр дац, я вай неӀармачаш лелор яц, я гӀовтталш лелор яц, наха гӀо дукъахь шаьлтанаш, тарраш лелор дац. Вай хьаэцча а, вай нисделча а, оха заман чохь болчу вай хӀинца тӀекхуьуш долчу чӀуран хьаэца масал ду. Цхьа сица доьзна долу хӀума дуй, оцу хӀуманна тӀехь цхьа материальни агӀо йоцуш, иза-м вай тахана хӀокху заман, хӀокху цивилизаци олуш йолчу хӀуманах вай дӀадоьлла девлла, вай юха довла а лур дац, юха довла оьшуш а дац, кхунах пайда эца а беза. И гӀиллакхий оцу заман чохь хилла йолу адамийн вовшашлахь хилла йолу юкъаметтиг, шен къинхетамий, марзой вовшашлахь хилла йолу. И хӀума денлур ду-кх вайга. Шен нехан берашца яхь ю, шен нехан дайшца яхь ю олий, тоьлларг телефон а оьций, и бер арадоккху. И бер арадаккхар хӀума дац, телефон эцар хӀума дац, телефон хилар новкъа дац, дика хилар. Цхьа хӀума дицдо вай. Вай нагахь санна тӀаьхье хилийта лууш делахь, тӀаьхье кхиийта лууш делахь, вай Ӏалашо и елахь, тахана оцу телефон чу волу, интернет чу вало, оцу интернет чу волу, оха дуьненан массо а маьӀӀе воьдуш некъаш ду цу чохь. Вон некъаш ду, дика некъаш ду. Вай тахана шен доьзалехь дас-нанас дӀалуш син кхача ца хилча, оцу чу вахана цхьа Абу Суфьян, цхьа Абу хьуьнах динарг бохуш, цхьа цӀераш тихкина болу нах бу. Цара окху дас-нанас шен бер ца кхиийча, цара кхиадо церан бераш. Цара тӀаккха шу да-нана керста ду, де мегар ду олу, тӀаккха хьан лулахо ве мегар ду олу. Цундела оцу нахах турпалхой хуьлу царна. Цхьа муьлш бу ца хууш болу нах буй. ТӀаккха уьш, тӀаккха цхьаннахь цхьа пачхьалкхе а боьлху, я кхечанахь а боьлху, хӀокху шен къоман, шен юьртахь долу кхин гена ваха ца вуьйш, шен юьртахь долу дитт лардар дац, я шен юьртахь долу хи лардар, я шен юьртахь болу некъ цӀанбар, я некъ баккхар оьшуш меттехь, шегара цхьа дакъа диллар хӀокху юкъараллин, хӀокху къоман, тӀаккха къоман мотт берг, вай тахана лардан мел дукха хӀумаш ду. ДӀабаханчара йитина хаза лар ю, гӀиллакх ду, тӀаккха массо а агӀор и хӀума лардан гӀертар, цул йоккха турпалалла хир яцара таханлерчу дийнахь кегийчарна. Разруха начинается в голове олуш цхьа хӀума ду оьрсийн. Кхетам тӀера дӀадолуш ду шадолу хӀума. И кхетам цӀа, оцу кхетаме, оцу хьекъале, дешаре, Ӏилме бохуш долу оцу хӀуманна тӀе терго ца яхийтахь, ахь вуьшта, хӀинца тховх чу Ӏеначу хи а долуш, аса догӀу ваха а вахана, и тхов нисбина, и Ӏуьрг цигара дӀа а ца локъош, и чу оьхуш долу хи дац, цу кӀелара горгам а хьоькхуш, и хи дӀа а уьйтуш, валлар санна хӀума ду и. И цӀа тхов тобичахьана Дала ма долли, иштта хьекъал, Ӏилма, кхетам хилчахьана орам боцуш долчу диттан тӀе патар ца лета, дакъалла дӀадолу. Орам хила беза, и орам хьекъал, кхетам бу. Иштта оцу тӀехь вай къоман хьекъал дуй, нохчийн хьекъал, нохчийн кхетам. ТӀаккха шен дерг дуй хаар, тӀаккха шен доттагӀа мила ву хаар, шен мостагӀа мила ву хаар,